Soleil marchant dans la jungle. Un matin très ensoleillé, Soleil se réveilla avec une immense envie d'explorer. Il enfila ses bottes marron, son t-shirt jaune préféré et bien sûr, sa cape rouge. Cette cape qui l'accompagnait toujours dans les aventures les plus incroyables. Aujourd'hui, son chemin le mettait vers un endroit nouveau. La jungle. La jungle était remplie de grands arbres, de plantes immenses et de tas de bruits étranges. Mais Soleil n'avait pas peur. Il marchait d'un pas assuré, sur un sentier de terre, les yeux grands ouverts, observant tout autour de lui. Soudain, parmi les branches, on entendit. Soleil s'arrêta. Il leva les yeux. Un singe bondissait de branche en branche. Il avait une très longue queue qu'il utilisait comme une corde. Le singe fit une pirouette dans les airs, puis se mit à suivre Soleil, accroché aux branches. Et pendant qu'ils marchaient, ensemble, on entendait. Plus loin, près d'une grande flaque, on entendit un bruit fort et mouillé. C'était un jeune éléphant qui jouait dans la boue. Il avait de grandes oreilles comme des éventails et une trompe qui faisait des bruits rigolos. Quand il vit Soleil, il se mit à marcher à ses côtés, fort, mais doucement. Et maintenant, la jungle résonnait de... Le chemin devint plus étroit, les branches frôlaient la cape de Soleil, puis depuis le sol arriva un son doux. C'était un serpent qui glissait entre les feuilles sans faire presque aucun bruit. Il se déplaçait comme une corde vivante, lentement et calmement. Il suivait le Soleil depuis un côté, tout près du sol. Et la jungle disait maintenant. Soleil souriait. Il avançait joyeusement. Il était maintenant suivi par un singe, un éléphant et un serpent. Et plus loin, dans une petite mare, plouf, quelque chose de vert sauta. Une grenouille aux grands yeux venait de faire un énorme bond. Elle atterrit sur une feuille géante, puis retomba dans l'eau. Et sans réfléchir, elle se mit à sautiller derrière Soleil. À présent, la jungle faisait. Soleil continuait, sa cape flottante derrière lui et un sourire collé au visage. Soudain, d'en haut, tout en haut, retentit un cri puissant. C'était un perroquet rouge et vert qui volait en cercle au-dessus d'eux. Il criait et répétait les sons des autres comme pour jouer. Et le perroquet rejoignit le groupe, volant plus bas. Ils étaient nombreux maintenant. Soleil marchait devant et derrière lui, le singe, l'éléphant, le serpent, la grenouille et le perroquet volant. Et tous faisaient leur son, les uns après les autres, de plus en plus fort. Le chemin devenait plus sombre. Il y avait moins de lumière entre les arbres, plus d'ombre, plus de silence. Jusqu'à ce qu'une grande silhouette apparaisse dans les buissons. Des yeux jaunes, des rayures oranges, un tigre. Il s'approcha lentement, sans bruit. Soleil s'immobilisa. Le tigre renifla l'air, puis s'allongea doucement sur le sol, calme, auprès du groupe. Et dans un grondement grave, il se mit à rugir. Et la chanson de la jungle devint plus forte encore. Juste à ce moment-là, une tortue traversa le chemin de Soleil. Très lentement, très sérieusement. Ses petites pattes faisaient un doux tapotement. Et même si elle allait doucement, elle suivit le groupe elle aussi. Les sons étaient nombreux désormais, mais Soleil les connaissait tous. Soudain, une goutte tomba, puis une autre. Il se mit à pleuvoir. Soleil leva sa cape rouge au-dessus de sa tête. L'éléphant se rapprocha pour le protéger. Le singe se cacha sous une grande feuille. La grenouille, elle, était ravie de sauter dans les flaques. Et sous la pluie, tous continuèrent leur route, mouillés, mais heureux. Toute la jungle sonnait comme une orchestre. Quelques minutes plus tard, les nuages s'étaient dissipés. Le soleil réapparut entre les arbres. Et un arc-en-ciel apparut juste au-dessus d'eux. Soleil le regarda.
Il s'arrêta, il inspira profondément. Les animaux aussi s'arrêtèrent. Ils ne dirent rien, ils écoutèrent simplement. Le vent, les feuilles et le dernier du singe, là-haut. Soleil regarda sa cape mouillée. Il s'agita pour faire tomber les gouttes, puis il sourit et il reprit son chemin. Et le soleil s'est caché, la lune est arrivée et le conte est terminé.